Mukama waitu asiimwe, ekiro kyati leka twikiranganize ngu Mukama nahikiiriza oburungi bwe omu bwomeezi bwawe. Baibuli negamba ngu Ruhanga waitu murungi kandi embabazi ze ziikaraho ebiro byona. Ekiro kyati nitwikiranganiza omu ibara lya Yesu ngu oburungi bwa Mukama n'embabazi ze nibyeyoleka omu maiso gawe omu ibara lya Yesu. Ninyikiranganiza naiwe omu ibara lya Yesu ngu Mukama nakwakizaaho oburungi bwe, Mukama nakwakizaaho amaiso ge omu ibara lya Yesu. Ebi oserwire Mukama w'abakama, ogu ayaragiire e, e, ebintu byona omu nsi kubaho byabaho, ayaragiire omusana kubaho gwabaho, ayaragiire etaara kubaho yabaho, Ekiro kyati omu ibara lya Yesu, iraka lya Ruhanga ow'amaani niriragira kusumururwa kwawe omu ibara lya Yesu. Omu ibara lya Kristo Omwana Ruhanga omwomeezi, iraka lya Ruhanga ow'amaani, ogu anyakuhinda nk'enkuba, ogu anyakuhinda nk'omusisa, ogu anyakuhinda nk'amaraka amaingi, naragira okusumururwa kwawe omu ibara lya Yesu, okuruga hali byona ebyakusibire omu ibara lya Yesu. Enjegere ezaali zikusibire, iraka lya Ruhanga ow'amaani ekiro kya hati ndiragira okusumururwa kwawe omu ibara lya Yesu, omu ibara lya Yesu. Enjegere nizicweka, enjegere z'ekibi nizicweka, enjegere z'obuzarwana nizicweka, enjegere z'endagaano zoona ez'omunyanzigwa yateire omu bwomeezi bwawe nizicweka habw'amaani ag'esagama ya Yesu, omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu ow'amaani. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu ntwikiranganiza ngu abanyanzigwa abokurora toligaruka kubarora omu ibara lya Yesu. Abamisiri abokurora ekiro kyati toligaruka kubarora omu ibara lya Yesu. Ababaire bakwetoroire Mukama w'abakama arugireyo omu maani n'ekitiinisa kye okweyoleka ngu ali Ruhanga wawe. Mukama ayemeriire naiwe. Mukama narubata naiwe. Mukama akwetoroize bamalaika. Tokugya kufa omu ibara lya Yesu. Tokugya kugwa hansi omu ibara lya Yesu. Tokugya kugwa nsazi omu ibara lya Yesu. Ebibaire bikuhinguraine, Mukama w'abakama ogu nabikuhimbiraho omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama nabikuhimbiraho omu ibara lya Yesu. Taata, ninkusiima habwokuba notuura omwana wawe emigugu. Emigugu yawe Mukama nagikutuura ekiro kyahati. Emigugu yawe Mukama nagikutuura omu ibara lya Yesu. Baibuli ekagamba, emigugu yawe yoona Giiheyo hali Mukama habwokuba nakufaaho. Ekiro kyati Mukama anyakutuura emigugu ali hamu naiwe omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati Mukama anyakutuura emigugu ali hamu naiwe omu ibara lya Yesu. Ali hamu naiwe omu ibara lya Yesu. Imukya okwikiriza kwawe ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Omanye ngu ebiro byawe eby'irungu bihoireho. Omanye ngu ebiro byawe eby'irungu bihoireho. Ebiro byawe eby'irungu bihoireho. Ebiro eby'okutaaha mu nsi yaawe ey'ekinihizo, ebiro eby'okutaaha mu nsi yaawe ey'ekinihizo, binu bikuhikireho omu ibara lya Yesu. Binu bikuhikireho omu ibara lya Yesu. Imukya amaiso gaawe orole, Mukama w'abakama akusemereriirwe, habwokuba aizire kukucungura, habwokuba aizire kukwimukya, habwokuba aizire kukugarramu amaani. Tokyagwa nsazi omu ibara lya Yesu. Tokyasekererwa omu ibara lya Yesu. Abakusekeriire Nabamiza ebigambo byabo omu ibara lya Yesu. Mukama ninkusiima habw'omwana wawe. Mukama ninkusiima habwokuba niiwe Mukama anyakusumurra. Mukama ninkusiima habwokuba niiwe anyakuleeta omuhimbo. Mukama webale habwokuba amaziga go gafoire kusemererwa. Mukama webale habwokuba amaziga go gafoire kusemererwa. Abanyanzigwa ababaire bamwetoroire ha mirimo, Abamisiri ababaire bamwetoroire ha mirimo, bamubulizeho obusinge, bamufaire omwiru rubaale. Ekiro kyati ninkusiima Mukama, habwokuba tiyagaruke kubarora nibagwa mu nyanja yabo omu ibara lya Yesu, nibagwa mu nyanja ey'okutukura omu ibara lya Yesu. Amaani ag'omunyanzigwa agabaire gamufaire omwiru rubaale, ngagwa mu nyanja ey'okutukura omu ibara lya Yesu. Amaani ag'omunyanzigwa agabaire gamufaire omwiru rubaale, nigagwa mu nyanja ey'okutukura omu ibara lya Yesu. Omwana wawe narubata n'obugabe, omwana wawe narubata n'omuhimbo ogw'Omwoyo Arukwera. Mwoyo Arukwera ninkusiima habw'ekiro kya hati, habwokuba noleeta omuhimbo, noleeta obugabe, noleeta okusemererwa, noleeta okukyanganuka, noleeta okukugiza. Ababaire bali mu maziga ekiro kya hati, nogabasiimuraho omu ibara lya Yesu, nogabasiimuraho omu ibara lya Yesu. Dora Mukama nakuha ibara erikyaka, dora Mukama nakuha ibara erikyaka, dora Mukama nakuha ibara erikyaka. Imuka onyumize ibara lya Yesu, habwokuba omugumba amufoire nyina abaingi, omugumba amufoire nyina abaingi. Marosheketelebaya mashoto ripashiazapakatekate. Mukama amanyire ibara lyawe, Mukama amanyire ibara lyawe, Mukama amanyire ibara lyawe. Nakwimukyayo nambere obaire ogweriire, nakwimukyayo omu kiina, nakuteeka ha mwandara, nakuteeka ha mwandara, nakuteeka ha mwandara, nakwimukyayo omu kiina, nakwikaliza n'abakama, nakwimukya mu cuucu, nakwikaliza n'abakama. Ai Mukama, webale habw'ekitiinisa kyawe hali omwana wawe ekiro kya hati. Webale habwa byona ebi omukoliire, Mukama w'abakama. Araimuka arore oburungi bwawe, ai Taata. Mukama, ntwikiriza ngu ababaire ababaire atakunihira kumubeera barungi nibaja kumweta ekiro kya hati kandi nibamwoleka oburungi bwawe. Webale Mukama habw'abamalaika baawe bamwetoroire. Webale Mukama habw'ebirungi byawe by'omukoliire. Oli murungi, oli mukuru, ntusiima habwokuba Mukama obusinguzi bunu obw'omuhaire ntubusweka n'esagama ya Yesu. Tubujja kuba bw'ekiro kimu, baitu bw'emyaka enyingi mu maiso. Tubujja kwija bugarukeyo habwokuba obuswekere n'esagama ya Yesu. Obusinguzi bwawe bugumiibwe omu Mukama. Obusinguzi bwawe bugumiibwe omu sagama ya Yesu. Genda mu maani ag'Omwoyo Arukwera. Nyumiza Yesu kandi omuheere obwakaiso habwokuba akozere eby'amaani omu bwomeezi bwawe. Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Haleluya. Mukama akuhe omugisa no subscribinga ha channel ya Rutoro Prayers. Amen.